Já, við ætlum að tala loftslagsmál. Einar Sveinbjörnsson, veðurfræðingur, þetta velkominn. Þú hefur sett svolítið á, ég fylgist með þér á Facebook og þú setur inn svona upplýsingar og oft svona undanförnu hérna ástandið í heiminum að það að hitna hraðar og ég veit ekki alveg svona viðkvæmt að tala, stundum finnst mér eins og það að tala við svona efasendamenn hvort að það sé eitthvað báð þarna úti. Kannski, það svona... kannski skín í gegn en bara fyrst og fremst að upplýsa bara hólk og svona horfa stóru myndina. Ég er svona kannski minna upptekin af því nákvæmlega sem er að gerast hér á landi í þessum loslasmálum og loslasbreytingum að mannavöldum. Þannig að ég spurði hvað þú væri til að koma hingað og sína okkur kannski svona 4-5 myndir til þess að draga upp hvert ástandið er Akkurat. Fyrir þá sem að er að velta fyrir sér hvert það er. Heilamálið. Já. Þannig að þetta er kennstund, það sem ég sitt og sitt eftir í tíma hjá þér. Já, maður kannski, við getum hortað að þannig, sko, við getum farið svona daldið onni grunninn á þessu öll saman. Ekki bara að byrja á fyrstu myndinni? Jó, fyrsta myndina, hún sýnir okkur í raun og veru, hún nú byrst í fjölmiðlum á undaförnu og sýnir sko hittan í september. Það sé að frávikin í september og þetta er daldið svona myndræn framsetning að allt sem er fyrir aldamóti er meira og meira blátt. Og þetta er miðað við meðaltalið 1991 til 2020 og við sjáum það að það hefur verið að hlýna undanfarin ár og þetta er bara miðað við september mánuð á jörðinni og tökum eftir því hvernig sko, nýjasta súla hvernig hún er bara algjörlega út úr kortum eins og getur sagt. Og það er engin önnur súla sem að sko, skagar svona... Já, fyrir áttu við séum að benda hana á hana, upp úr 1990, þá komu svona kaldari september heldur áður var en munurinn er rúlega minni. Já. Þetta er mesta frávikið. Já, þetta er mesta frávikið. Þetta er búið að vera svona dálítið línulegt frá því þannig 1980, fyrir 1980 getum við sagt og kvöldu frávikin sem eru þannig upp úr 1990 tengjast nú ábyggilega að hluta til pín og túp og eldgosunni sem hafði áhrif á veðarfar til kólunar og það passar að slík eldgos þau kæla niður lofthjúpin og svo í svona 1-2 ár og jafnar ástandið sig aftur. En hvað þýðir þetta? Þýðir þetta að ástandið er bara við sem er komin á eitthvað nýtt tímabil? Já, það er alltaf sjóða, getum við sagt sko og hérna, sko, ætla að hafa smá fyrirvara á þessari mynd að þetta er byggt á það sem við getum kallað svona tölvu líkunum eða endugreininga gögnum, einhverju slíku þar að segja tölvunar eða líkunin eru búin að herma eftir veðurfarinu og herrum eftir lofthjúpnum í þessa áratugi og einmitt þessi svo kallu endugreining frá evrópsku reiknimiðstöðunum sem er aftur til 1940, þetta er upp úr henni. Já. Þannig að sko, það er ekki beinar mælingar á bakvið þetta, þær eru boðaðar svona þessa dagana og svona miðjan oktober mánuð að við getum hort á sambærilega mynd sem er byggð bara á mælingum og einhver öðru. Og það er mjög líklegt að hún sýni bara eitthvað svipað, sko. Það er ekki stóra mikil frá. Þetta er svona, getur sagt að þessi mynd að þessum súlum sé svona fyrsta vísbendingin sem þó er býsna trúverðu. Og það má eiginlega bara segja það, sko, og við sjáum það, sko, á næstu mynd sem sýnir sjávarhittan. Já, við erum bara að fá hann upp. Og þetta er bara sjávarhittin eins og hann var í hérna greindur í bara í gær eða fyrradag. 7. oktober, þetta er bara mjög svipuð mynd og við höfum verið að sjá í sumar. En hvað eru litirnir að segja þetta? Sko, þarna er raun og veru það sem er rautt, það er sjór sem er hlýrri en að jafnaði og við tökum eftir því að á Kyrrahafinu þarna útundan Japan og söður að Kamtsjaka skaga, þar er sjór sem er alltaf 405 gráðum heitari en hann ætti að vera alla jafna á þessum árstíma og bláu svæðin eru kaldari sjór og fyrir svona mánuði síðan að þá sáust allar bláur litir á þessu korti í september sem sagt, það var allt yfir meðalagi, allan sáði hérna suður á okkur, sérstaklega bæði út af Spán og út af Kanaríeyjum og við sjáum nú eima því enn og líka suður af Nýfundalandi mjög hlýjan sjó og í raun og er það þannig að yfirbor sjávar sko talar við lofthjúpin með því formið sko að sjórinn er að miðla varma, getum við sagt, til lofthjúpsins. Og hérna... Það sem er gerist í sjónum, það gerist í lofslæðinu. Já, einmitt, einmitt. Og það sem er gerist í yfirborðsjónum. Hafræðingarnir eru alltaf pínlitið
eru pínlítið sko skeftiskir á það eða svona takaði mig fyrirvara þegar að vera að tala yfirborðssjón því að stundum getur lengst einhver annar sjór með aðra eiginleika seltu og hitta á aðeins smá dýpi, niður á 200 metri dýpi eitthvað svo leiðis. Og með blöndunni sem verður yfir vetur þegar að vindar fara að blása þá blandast niður. En sko við sem verðum í veðrinu, við bendum á það að það akkurat yfirborðslagið sem talar í loftið en ekki það sem þarna niðri sko. Nei. Og kunni að koma allavega í rauntíma. Og kunni að spila einhverju hlutverk seinna meir þegar það búið að hræra aðeins í svo. Já, og það sem að gerist auðvitað þegar að er sumar og norðurhveli jarðar, þá hitna yfirborðslögin, sólin skín á sjáar yfirborðið, orka sólarinnar fer af stórum hluta í það að láta sjóa sitt hita upp sjóin eitthvað í uppgöfun reyndar líka og talsverð reyndar í uppgöfun og þannig að þessi hlýi sjór þetta sem að hlýna á sumrin að það, hann eðlislétt og hann flýtur ofan á þessum kaldari og við sáum það bara gerast svona í kringum miðjan júní að þá varð sjórinn alveg afbreyðilega heitur á heimsvísum og það voru fréttir að því sumar að hafa verið að mæla því Flórída og komu svona fréttir, ég held að það verið svona í ágúst að við aldrei mælst heitari sjór já, það var bara nánast eins og í heitnum botti sko. Já, svakalega heitur sjór þar og hérna, og svo jafnar þetta ástand sig þegar ég kemur fram á haustið að þessi líðu sjór, hann blandast niður í kaldari sjó en það er svo sem búið að vera að gera það núna á síðustu áratugum, hannig að smámsaman eru heimshöfin varmin sem heimshöfin taka til sín er smámsaman alltaf að aukast og aukast og svona til lengri tíma litið að þá er ræðst loftitinn sérstaklega á strandsvæðum og eigjumst og Íslandi, þá ræðst lofthitin af sjávarhitana. Að sjávarhitin sem stjórnir. En ég veit ekki, þú getur fengið myndin aftur upp sem við vorum með áðan, af því að þetta er náttúrulega mynd af sjónum og þarlandi er þetta eiginlega mynd af Kyrrahafinu, þar sem er mestu sjórinn er. Algjörlega. Ísland er þarna til hægri efst uppi og ég man ekki betur en að það hafi verið eitthvað svona fréttir að því fyrir ekkert svo löngu síðan að hérna væri svona kaldir pollar í sjónum og svona, en það er ekki að sjá þarna. Bláuborðin eða... Hann er ekki þarna. Sko, í sjónum... Við erum bara í rauðum appísinugulum sjó. Allt saman, þannig vinnum aftur á það, við erum að horfa bara á yfirborðu. Þetta eru hitamyndir af jörðu sem eru undirlíkjandi... Og bara á eitt tiltekið dag, eitt augnablik. Þetta er kort sem gildir fyrir 7. oktober, þetta er nýjasta kortið. Já. Þetta er ekkert meðaltal eitthvað, þetta er bara eins og það var... Þetta er bara, við getum sagt að þetta er augnabliks hita mynd af sjónum og af þá yfirborð sjónum. Og sko þessi blái borði eða kaldi bletturinn sem að hefur verið staðsettur svona söður á hvarfi á Grænlandi eða djúpt suðvestur á Íslandi, sem var mjög áberandi hérna 2015-17 og ég fyrir lengur. Að hann er þarna ábyggilega ennþá, hann getur verið eins og hann er á einhverju dýpi og af því að sóli náði að skína í vist miklu mæli í sumar og að hérna og að sérst, gróðurhús og áhrifum komið vekk fyrir það að það kólnaði jafnrætt og gerði áður sko að þá er svona linsa sem liggur ofan á að líðum sjó og svo skulum við bara sjá hvað gerist í vetur þegar að læðirnar, hauslæðirnar fara að taka til sín og það er komin öldugangur út á Atlantshafið þá geti niður. Kaldi pollurinn náðu upp já, geti náðu upp þannig að þetta er sko, þetta er fyrst og fremst mynd sem sýnir ástandið eins og það búið að vera í sumar og vegna þessa mikla sjávarhita þá hefur orðið svona óbúðslega hlýtt í Suður-Evrópu við sjáum bara enn er sjórinn hlýr í Miðjarðarhafinu og við Spán, við Vestur-Evrópu og líka hafa verið miklir hitar alveg met hitar í Japan og það er líka í tengslu við hennan hita sjó svo sjáum við miðbaug út undan ströndum Suður-Ameríku og þar er þessa El Niño áhrif að fara að geta það er hlýi sjórinn sem að þar er og að talað El Niño ár sem er að byrja núna. Síðast var það 2014-15, síðustu þrjú árinu þá hefur þetta svæðið þann út af Suður-Ameríku verið blátt. Sko. En hvað árið hefur, svo ég tekki nú svona neðamálskrinni í þetta, hvað árið hefur El Niño? El Niño hefur þau áhrif af því að þetta nær, hann, áhrif hans er svo víttæk á Kyrrahafinu að það er talað að sérst, 15% heimshafana eða 15% yfirborði jarðar verði fyrir áhrifum El Niño. Og El Niño árin eru yfirleitt hlýjustu árin þegar við erum að bera saman hita á milli ára. En þegar þú skóplar því inn í ár sem að voru þegar miklu heitar en önnur ár, hvað getur við... Já, þá erum við bara að sjá eitthvað alveg út úr kortum. Þannig það gæti eitthvað svolítið verið að næstu 3-4 ár voruð þið bara eitthvað... Sérstaklega næsta ár, 2024,
vegna þess að áhrifin frá El Niño koma vanalega í kjölfarið af þessum hérna þessu heita fráviki sem að þó vissulega þekkt og við þekkjum og það bara hluti af þessara náttúrulegu sveiflu sem að í veðurfari jarðar. Og þú dregur þessar ályktanir bara og trúir því að eins og 2 plus 2 eru 4, það ekkert ef að ske og kannski. Nei, það þetta er eiginlega bara, þetta er bara yfirgnefandi líkur á við sem að fara inn í bara hlýjast ár sem að... Það bara, ef maður les í kringu sig og sér það sem aðri vísindamenn að gera, þá að telja með það að það lítið eftir árunum. Sjórun ennþá það heitur og það muni verða, það er öll rök sem nýga til þess. Það í sjálfu sér ekki aðalmáli hvort að Nei. Þetta áru verði heitar en það síðasta. Það miklu fyrir hverju stígandi á línunni yfir lengra tíma. Ja. Og menn hafa mælt að heimshöfin eru smám saman að taka til sem meira og meira varma. Varma rýmd heimshafana að aukast í takt við þessa línunjarðar. Og í sjálfu sér eru heimshöfin ekkit annað að gera þau eru bara að miðla sínu varma út í loftinu. Þannig að búið að hækka hittan á hellunni. Já, og það sem meira að þegar við erum komað með heitar yfirborðs og þá líka meiri uppgöfum og meiri úrkoma og meira aftakaringar, þannig að þetta fer allt saman og fer allt saman saman. Ok, eru næsta línurit? Það sýnir okkur vandalega, já, það er þetta sko... Þetta er jafn íkt og ítt eiginlega íktara? Já, þetta er, raunar, er þetta? Þetta sýnir raun og veru koltvísýrings í lofthjúknum. Síðustu svona tæplega milljón árin og í sjálfu sér erum við að sjá þarna sveiflur á milli lýskeiða og ísalda sem koma þarna skýrt fram og þetta þessi tala sem að sérikalín sem er þetta við 300 þetta er 300 ppm sem er þá hlutur koltvísýrings í lofthjúknum að þetta er svona gildið eins og var í kringum 1950 og síðan sjáum við það að þessi lína hún rís bara nánast lóðbeint upp þegar við erum með svona langan tímakverða og þessi mynd er meiri sér orðin pínlundi gömul vegna þess að við erum mér sínst lokapunktur nánast sína jú, tæplega 420 og við erum þar núna Já. Og sko fyrst þegar ég fór að tala mynda fór að sína svona línurit og kenna út frá þessu svona fljótlega eftir aldamót þá vorum við að horfa á tölur svo 360 eða 370. Þetta búið að gera svo rætt, sko. Ég nú ekki gamall maður, en þegar ég var að læra mína veðurfræði út í Oslo á sínu tíma, sem að var, ég útskrefast í kringu 1990, og þegar ég var að lesa veðurfarsfræði til prófs, þá las ég fyrstu IPCC-skýsluna sem er sem þessi, þetta alþjóða apparat á vegum Sameinuðu þjóðanna sem er að skoða þessa breytingar hún í kjölinn. Þær eru nú ég held að IPCC skýrluna sé orðna 6 eða ekki 7 síðan þá en sko á þeim tíma þá frá þessum tíma sem ég var að lesa fyrstu IPCC skýrluna þá hefur mannkynið dælt út helmingi þess koltvísýring sem að er í lofthjúpnum í dag fyrri helmingur kom frá lokum eða frá iðnbyltingum 1750 og til 1990 það er búin að vera svo óbáslega hraður og mikill vöxtur. Og er enn í vöxturinn. Já, hann er enn og ég man sko, ég satt fyrstu ráðstefnuna loftslagsbreytingar í gömlu rúbrugsgerðinni, þá ég manni hvort það var 1988-89, þá er ég námsmaður og það voru fengnir erlendi fyrirlesarar og það voru bara, þar sko, menn rifust, þar sko, veðurfræðingarnir og aðri náttúruvísindamenn það hvort að þetta væri raunverulega að gerast vegna þess á þeim tíma, þá var enn að kólna á Íslandi. Það hafði kólnað frá 1965 og hittin var enn á leiðinni niður og við áttum eftir að upplifa 5-6 köld ár áður en þessu skilgreinda kölda tímabili lauk sem náði frá 65 til 95 og síðan höfum við farið inn í einhvers konar hlýskeið og nú erum við að tala bara Íslandi eða Norður Atlantshafið og þetta er sko 70 ára sveifla, cirka 70 ára sveifla sem að við þekkjum þokkalega vel og við vorum að hápunkti hennar kannski 2015 eitthvað svoleið sem voru aðeins fara að halla niður og halla undan en samt sem áður eru sko bakgrunnsbreytingarnar sem að er hlínun jarðar í heildsinni það eru þær sem keyra allt kerfið áfram sko, upp á við En samband við kólefnið, er algjörlega beint samingi á milli þess og breytingar Já, að veri? Já, það er algjörlega beint samingi á milli þess og menn hafa sínt fram á það, það er reyndar sko
þegar að kolumnsbreytingar hafa orðið á milli ísalda og hlýskeiða að þá svona 800 ára senkun eða senkari en maður fundið kolumnis hlutfalli í loftbólum í til dæmis í Grænlandsísnum og þessi senkari er vegna þess að þegar að kolumni byrjar sko auki koltvísýringur loftjúpnum byrjar að hita upp jörðin og bræða ísælluna og svo skyndilega gerist það að koltvísýringun sem er í sjónum að hann helst ekki lengur á loftformi þetta eins og gosflaska sem þú hristir og þá ríkur koltvísýringurinn upp og það gerir svona með 800 ára senkara og það er að megni að þeim koltvísýringi sem er losað út í loftjúpin er upplestur í heimsofunum og við höfum enga hugmynd það hvenar þetta snýst við að í stað þess að heimsöfin taki til sín koltvísýring að það fara að snúðast við að það fara að rjúka upp úr honum. Viðbótar það sem við losað. Og það hefur gerst áður og mun gerast aftur? Já, það hefur gerst svona milli kuldaskeiða og þessið ísalda og hlýskeiða. Hvað gerist þá? Þá bara, þá verður aukin hraði í hlýnun loftslags. Og við erum að sjá meiri koltvísýring í lofthjúpnu núna en hefur verið á síðustu ár 100.000-a. Og við þekkjum sko ísaldirnar og lífskeiðin eins og sáum hann á myndinni á það, munin þar á milli, við erum komin út úr því jafnvægt, við erum komin upp fyrir það allt saman. Við erum komin enda, erum menn að tala mannöld og svona, það er ekki eina ástæðan fyrir því að menn nota svo leys úttök. Já, og hérna, við erum núna sko að, það talaðum að við sem að brenna 35 gigatonna kólefni árlega, sko allt mannkynið, 5 tonn til viðbóta er svona ígildi metan sem er líka gróðurhúsalofttegund. Sem að losnar meðal annars úr olíu og gasvinnslu, en líka metan er líka losna úr freðmýrum og metan losnar líka með landbúnað og búfí og öðru slíku sko, en stærsti einstaki þátturinn er bara vinsla jarðefnaeldsneytis og sko vísindamenn að þau að þeir hafa fært daldið svona samfærandi rökum það að við erum að tala um þetta Parísasamkomulag það sem að við ætlum að reyna að stemma stigu stemma hlínuna við stigum við 1,5 gráður frá því 1850 og þá höfum við í raun og veru megum við brenna 500 gigatón til viðbótar áður en hittin er því marki. Og hvað eru mörgar á því með þessi? Sko, við erum að tala um 40, getum bara reiknað út, þetta er kannski áratugur sem við höfum og í raun og veru meða við þar sem við stöndum núna að við ætlum að ná Parísasamkomulaginu eða markmiðu Parísasamkomulaginu um að halda hlínunni við 1,5 gráður þá þurfum við að draga úr losuninni 8% á ári núna næstu 2 áratug til þess að ná því og það sjáum við að næstu mynd og það er engin merkjum að við sjáum að því en það er næsta mynd, já að þarna sjáum við sko að ef að við ætlum að vera með sko þarna sjáum við þróunina til að byrja með í losuninni, þetta er ekki koltvísýringsinnihald lofthjúps heldur losun mannkyns. Og við sjáum það að við förum úr 20 gigatónum í tæplega 40 frá 2000 til 2020. Þetta er svakalega mikil aukning. Það er á sér stað þarna pínlítið hakk fyrst í fjármálakreppinu 2008 og svo í COVID-inu. Og hérna, það er svona teiknum það að kurvan sé farin að flytjast út að við séum að ná hámarkinu. En við erum ekkert á leiðinni niður þessa bláulínu, þessa ljósblá eins og þetta er sínt. Kannski frekar að markmiði geti verið dökkbláa línan sem að er 4% minkun samdráttur í losun á næstu árum og þá, ef að það verður þá erum við að stefna í 2 gráður línun og mögulega verður þetta ár 2023 fyrsta árið þar sem við erum 1,5 gráðu yfir þess að við erum búin að komnir upp að þessu marki hvað var það Paris sem að það er verið að hættu mark. Já, það er ekki þar með sagt að næsta ár verði eins að verra en það er allavega þetta er svona, þetta er ákveðin varða að hittast í jarðar sé einu sinni og í fyrsta sinn búið að ná þessu. Og svo deila bara að segja að það séu líkur á því næsta ár verðið hittara út af Linjó. Sko, það er margt sem bendi til þess. Já. En þetta er allt sem að spekula svona á vangaveldur en maður spáur út úr líkindum. Herðu, þú komst líka að meina ljósmynd hérna í lokin. Já, þetta er svona afleðingarnar að verðin í sumar, sko. Þetta er svona nýr veruleiki að ég veit ekki hvað ég hérna heyrði marga fréttir og endurbyrti sumarið er að það sem voru sko flóð í Evrópu, já. Kína, í Japan, í Afríku, Suður-Afríku, í Bandaríkjunum,
sérstaklega í norðustur héruðunum þar sem að sko úrkoman, aftak úrkoman er það mikil að þessi svona hefðbundnu holræsakerfi þau eru að hætt að taka við þessir úrkomu, þau eru hönnuð fyrir einhver ákveðun úrkomu og hafa sko dugað alla 20. öldina frá nokkuð dögin og þetta kemur alltaf fyrir í eitt og eitt skipti að kerfið hefur ekki undan en sko það er eins og það hefur verið orðin bara hún bara regla frekar en hitt að ef að ringdi svona mikið að þá fór bara allt á flot og einhver gamlir miðbæir að sko að vatni rann bara eftir götunum. Já, og þá er það bara vegna þess að úrkoman svo mikil að hún kannski eins og 3 mánaða úrkoma sem að var reiknað með þegar að holræsin voru smíðuð. Já, akkurat og þetta verður vegna þess að það bara meiri raki í lofthjúpnum af því að sjórinn hlýrri, loftið hlýrra, gufar meira upp, þar leiðandi meira sem fer í gegnum þessa skilvindu sem að vatnshringrásin er í lofthjúpnum og gerist ekkit svona jafn dreift yfir heldur að verða til svona farvegir eða raka ár í lofthjúpnum sem að dembast á einhver tiltekin stað sem að meina núna helgin sem hefur ekkit verið í fréttum sem fór inn yfir Skotland þar var úrkoma upp á 150 til 200 mm á tveimur sólarhringum og þetta sá ég á samfélagsmiðlunum hérna myndir af götum og göngustígum þar sem að vatni rann eftir í staðis að fara finna leiðina sínar neðanjarðar eftir holræsum. Þannig að við munum sjá öllu líkitum meira þessu. Sjá meira þessu og það sem getur gert í útlandu getur líka gert hér. Það er nú bara málið sko. Það er nú frægt eða ekki að maður á ekki að treysta á sitt eigið veður minni. En stundum finnst mér svona undarfærið að maður sér svona steypiregn. Hérna, ég segir þá að þetta rigning bara eins og í útlöndum. Það kemur bara svona mikið rigning bara beint niður sko. Sem maður man ekki eftir í Kanada. Þá minnir manni alltaf að það er rigt. Á ská. Já, en við eigum auðvitað til sko, við getum mælt þetta og við getum séð hvort að það er að sko aukast tíðinni svona aftaka atburða og það er tiltölulega við eigum til það góða mælingar að það er auðvelt að leggja stíð fyrir þetta. Austfirðingar, sérstaklega Seyðfirðingar, þeir hafa áhyggjur af þessu? Já, þeir fengu nú yfir sig þarna dembu fyrir tveimur árum. Nei, það tæpum. Akkurat 2021. Og þá voru það 570 mm á 5 sólarhringum og menn hafði ekki séð annað eins. En ég var nú þá svona, vildi hún ekki tengja það við loftslagsbreytingar. Þetta geta líka komið svona stórrigningar sem eru bara hluti af breytileikanum. Það var ekkert sem benti til þess þá. En hins vegar ef við förum að sjá eitthvað svipa þessu á Austfjörðum endurtaka sig með fárvara millibili, þá getum við frekar að fara að tala loftslagsbreytingar. Og ég verið sko, þegar að ég er einhverjir ákveðnir atburðir, einhver ein hitabylgja eða eitthvað eitt sem sérstakt, að draga ekki ofvíðtakar ályktanir því vegna þess að breytileikin í veðrinu hjá okkur, hann er alveg óbúðslega mikill. Við getum alveg farið endan á milli á þess að það sé neitt óeðalegt við það. Það voru frávik og breytileiki árið 1000 og árið 0 og en núna er margt sem bendir til þess að þessu örari, eða ekki? Jú, að þessu örari og miklu skógareldar sem voru í sumar, brunnu heilu eyjarnar eiginlega. Jú, mikið í Kanada og það var auðvitað vegna þess að það sem gerist í skógareldar eru líka náttúrulegir og það kvikna skógareldar í svona þegar eru heilu heimsálfurnar vaxnar skógi þá eru skógareldar algengir en þegar að loftið verður hlýrra þá er líka minni raki í skógabotninum og eldarnir sem kvikna það eru meiri líkur til þess að þeir fái meiri útbreiðslu og brenni lengur og þannig má tengja sko skógareldarnir í Kanada sem sett öll með því sumar má tengja þá við hérna loftslagsbreytingar þó svo að sé erfitt að heimfara einhvern stakan eld þetta sé akkurat eldur sem var vegna loftslagsbreytinga og þá voru til dæmis fréttir af því að það var slæmt skyggni í New York borg dögum og viku saman út af skógareldum í Kanada skógareldum í Quebec vindarnir voru bara þannig að það lá yfir hérna Austurlönd Bandaríkjan og þeir sáu þetta með þeim hætti, hluti af þessum reik kom barst til okkar, ég sá hann stundum í loftinu, það var svona móska í sólalægin og það var rauðara fyrir vikið þetta er nú það sem að hérna það sem fylgir en svo er sko þetta með hérna með sko það sem að afneita loftslagsbreytingum, þeir eru nú
Þeir eru nú færri en áður, ég nú gaman að rökraða við á vegna þess að þeir eru hérna svo skemmtilega sandtrúaðir. Þetta var sko þetta mokkanum, það ekki, það eru eitt kall sem við getur að þetta. Já, sko það eru, þetta er svona, þetta er ákveðan hópar sem er, hópar sem er fyrirferða mikið líka á ljósvakamiðlum sem að hérna, sem að halda fram allskinskenningum í þessu samingi, sem eru svona samfæriðir og allt það, en það er ekki, sko, það er kannski ekki vestu hópurinn í dag. Það er kannski verra, sko, og hefur verið fjallað að það eru svona það eru svona þeir sem að svona hafna ekki viðurkenna vandan að þetta er vísindalega sannað en eru kannski ekki alveg tilbúnir að ganga og gera það sem þarf til þess að draga úr losuninni og hérna, þetta fundist eitthvað tryggs til þess að við þyrftum ekki að gera já, þess er aðalega þeir kannski sætta sig við svona aðgerra áallanir alveg nýri smæst og atriði og en vilja samt að við höldum í okkar velmögun og hérna, menn vil ekki rugga bátnum og svo er sko, við getum kallað að þetta séð svona mótvægis afneitunum sinnar, þeir vilja ekki fara í þær mótvægis aðgeri sem þarf og telja það að eiga rafbíl eða vera vegan að það sé bara nóg í loslasmálum. Ég búin að gera nóg og þurfum þá að geta hugsa þetta meira en ég sjálfu sér sko, það er mjög göfugt og gott að breyta lífstíl sínum að vera hluti af þessari stóru heild. En stóru aðgerðina sem þarf að ráðast í núna, það er að hérna, draga úr orku, sko, notkun jarðefnaeldsneytis sem hérna, orkugjafa. Og við sjáum þá út í hennu stóra heimi að svona umfabil helmingur, kannski tæplega helmingur en að því sem að er brenta á olíu, gassi og kolum, þessu jarðefnaeldsneyti fyrir í að kynda hús eða kæla fer í sem sagt upphitun það er hluti sem við erum ekkert að velta fyrir okkur við erum með hitavituna eða rafmagn og hérna og það er raun og veru stóra verkefni en svo horfum við til þess sko að sko olíufyrirtækin að þau og þessi stóru fyrirtæki vilja kannski koma ábyrðinni yfir á einstaklinga, það er mikið undarætt sko að gera einstaklingin samsekan því ástandi sem við erum í og við erum mjög móttækileg fyrir að verða samsekið að fá samviskubit yfir einhver sem við erum að gera við getum ekki samviskubit yfir einhverju flugferð eða ég fel að keira olíu hákjan okkar til Akureyri eða eitthvað slíkt sko en við eigum í raun og vera ekki að fá það vegna þess að slum átt okkar á því að þessi olíu fyrirtæki sem að hér eru ég var með þetta skrifað einhverstaðar hérna að sko það er búið að sko við vorum að tala töluna 500 gigatón áðan en olíufyrirtækin eru búin að finna hagkvæmar leiðir til þess að sækja að minnsta kosti 3000 gigatón af kolum, olíu og gasi að þess að það er svona sexinu meira en við getum brent í mestalagi og aðeins sko fjórðungur af þessum 3000 gigatónum sem við vorum að tala eru á forræði þessara ljótu einkafyrirtækja í olíuðinaðinu Þrír fjórðu eru á vegum ríkisfyrirtækja eins og Statoil eða Equinor í Noregi sem í eigu ríkisins. Saudi Aramco sem er ríkisreikið stórt olíufélag í Saudi Arabíu. Venezuela líka. Eða Venezuela eða Abu Dhabi National Oil. Og það er nú einn aðal maður en þar að hann er í forsvari fyrir næsta loftslagsfund sem á að vera í saminni arabísku fyrsta dæmi sem ég hef gagnrýnt. En fáur tekið undir. Það sé svona Það sé svona brennuvargurinn í hinu brennandi húsi í raun og veru sko og það sé ekki líklegt til árangurs að vera að fá slíka aðila upp og hann er nafnið á honum er í þannig alltaf að fletta því upp hann er sko þetta er hann hvar var ég með þetta hann heitir Sultan El Jaber ungur maður, hann er í vinnfengið meðal hans Óla Ragnar Grímsson, okkar fyrir hann þetta fórsönda sem heldur hér mikla ráðstefnir og kemur kannski hingað já, sko, hver veit, en sko ég vilja benda á það og brettar eru mikið í því að fletta ofan á honum og til dæmis hefur sammenniðu arabísku fyrstadæmin að þau hafi ekki skilað einn gögnum inn til loftslagssamning sammenniðu þjóðana og það sem þessi maður er í forsvari og hérna, þannig að sko menn verða að horfa á vandan, sko, eins og hann er við þurfum að draga úr notkun jarðefnaeldsneytis og sá hluti sem best er að fást við það er húshitunin og það er mikið að gerast í
sólarorkunni sem sumir eru farnir að kalla birtu orku og, og birtu orkan ef að er þetta breiðana út í Indlandi, Kína, Afríku og auðvitað í minn vestarana heim að, að þá hérna getum við dregið mjög rætt úr, úr notkun á gólum olíu til þess að til húsitunar og, og, og sko nú sólarorkan eða birtorkan hún að verða svo ódýr, hún að verða svo hagkvæm að við getum séð byltingu þar en þá þurfa stjórnvöld og þetta bara, það þarf aðeins að íta undir en þá missaðu þetta olíufélagin spónur raskísin, það bara ekki verið að og þetta verður ekki gert nema með slíkum aðgerðum þetta verður gert á pólitíska sviðinu með að beita ríkisvaldinu og beita ríkjunum á hinu alþjóðlega pólitíska sviði Já, ég... það séð svona ákveðum blekkingum að þetta sé lífstilsbreytingi á okkur Já, ég segi það, ég segi stundum að okkar besta aðgerð í loslagsmálum að sé að, að senda almennilegt fólk á þessa loslagsmundi og, og við beitum okkur í samningum og eitt af því sem getum gert það að við getum komið í á framfæri til þess við normenn að við séum við sættum okkur ekki við það að sé að verið að vinna nýjar olíuauðlindir og þeir vinna með okkur Norðurlandaráði En vilja, erum við tilbúin í það? Mm. En þessar stóru ráðstefnur, svona þegar maður horfir á þær svona, svona til liðar, svona að fylgjast með þeim eins og þú, að þá upplifur maður svolítið að þeir verði bara veikari og veikari og, og það verði sko eins og að hérna, stórframleðendur af olíu eru byrjar að stýra þeim og, og þeir óttast ekki lengur og eru að temja þær. Og... Já, þetta er svona... Þetta er alltaf að vera stærri og stærri viðburður og það fleira sem gerist þarna heldur bara þessar eiginlegu samningaviður og það allskýrs hliðaratburður, kynningar, jafnvel, sölumennska. Og hérna, mér finnst sko þessir, þessir koppfundir að hverju meira sem líður og þá verði alltaf fyrir meira og meira vonbrigðum en ég ekki búin að missa vonina á endanum að þá, þá námenn einhverju, einhverju fram en það eru bara svo miklir hagsmunir sem að spilla fyrir niðurstöðu það eru flektir hagsmunir þessi orku iðnaður orku iðnaður jarðarmelsniti sem hann nær svo víð og það eru svo flóknir hagsmunir og það er erfitt og það er áríðandi að ná stefnubreytingu það er áríðandi mjög, sko, hefur aldrei skipt meira máli en hérna en einmitt núna en ég veit ekki hvað Hvað Íslendingar eru að beita sér í þessum málum núna, ég bara, ég veit það ekki, það er ábyggilega hópur að fara á hana fund, sko, að hálfu stjórnvalda. Og, en þetta skiptir máli að komast að stóra samningaborðinu. Já, og við ættum náttúrulega að vita sem borgar í þessu landi, hvað erindi okkar fólk eru að fara með á hana fund. Já, og, sko, Halldór Þorgeirsson formaður loslagsráðs, hann sat við samningaborðið lengi, hann var starfsmaður samningsins og stóð sig mjög vel að mínum mati. Í því að reyna að ná hérna samningum og við þurfum bara að beita okkur í því að senda okkar besta samningafólk í utanríkisráðuneytinu og í þessum þessar alþjóðapólitík á svona fundi og til þess að beita sér Einar, það er að þakki fyrir að koma hingað og benda okkur á manna hversu áraðunundur og kánu stór Takk Þetta eru lokin á rauðaborðinu í kvöld. Ég þakka öllum gestur mínu sem að koma hingað og ykkur sem hafa hlustað. Við erum í átaki, við ætlum að koma samstöðinni í sjónvarsútsendingar. Til þess að þá þurfum við að safna fleiri áskrifundum. Þið getið hjálpað okkur við að komast í sjónvarsdækin með því að fara inn á samstöðin.is. Það er hnappur sem að stendur á áskrift. Því ítið hann, það kostar bara 2000 krónur á mánuði að vera áskrifundar samstöðinni. Og áskrifundur í samstöðinni geta haka við það að þeir vilji vera að áskriftin verði jafnframt félagsgjöld í alþjóðfélaginu og það alþjóðfélagi sem á samstöðina þannig að fyrir 2000 krónur á mánuði þá getið eignast sjónvarstöð ef okkur tekst að safna nógu mörgum áskrifundum til að komast í sjónvarp. Sjáum til hvernig það verður. Rauðaborðið verður næst hér á morgun klukkan 8. Ég þakka fyrir í kvöld og segi góða nótt. Samstöðin er á öllum hlaðvarpsveitum. Rauðaborðið, Sanna Reykjavík, samtal á sunnudegi og helgispjall. Hvernig getum við réttlætt að helmingur eblingakvenna býr við slæma andlega heilsu? Ebling stéttarfélag. Barótta fyrir betra lífi.